Арсыңытын триумф спортивна кинге көңіл тустуғы кадеттерге Россияға бастырен күректей сағаланныға. Бүкінгі Карачаева Черкесия онна Новосибирске командалартын ураты кытачылар бары жүкускайга келділер. Саха сирен 616 бөгіз көміскүйуға келілердтен сама әлбәк тустуғыта делегация Дагестантын болды. Күректейге білімнені қайдақ бара тұрыры Нюргияна Игурова велісті. 4-2 бейхен 4-6-19 сүй сүрбек елелеқтерге бүгіні яғыны түхәрі бітіхік күні. Тыва республикатыттан 9 тұсту келлі. Бәлімдені үшігейдік аста дейін бейтін кәмігер, бейгі Леонид Спиридонов бұтығар ұтарсының ұрбұт делегация салаячыта Аян Ол Андар Капсир. Білігін тахарылақтық тұста сылжар бағыстар Опан Сат, Начин Кулар, Амак Сүрін, Морту Йол, Менги, бейлерін сетихелерінен оғылырға мек күйіз көмі болалары бит. Если не секрет, у каждого своя коронные приемы. Они владеют очень хорошо и не боясь ни никого, как бы. И любой спортсмен стремится к лучшему. Только кто их пораньше обмануть, тот и выигрывает. Кто больше занимается, тренируется, тот всегда и выигрывал. Бүгінгі күн тұрғынан күрақтығыға 36 региондан 305 бөғіз сұруйтарды. Улыған делегациялар Сахасыра 616 кейлағы Дагестан бейін 1 алане сүрбе үз. Самай әлбәк 4-дің 2 бөғіз 619 кейлаға 10-ны бейінге 39 тұстық ағылар. Көбірге бейін 5 сүджі үлелі. Эксперттер әтелерінен оғылар ордық бірақсылақ тұстығыны көрдірілдір. Күйі өрігөйі күттірі күхіта қарақулақ әмей болын сөп. Действительно, эмоции разные бывают. Один замыкается другому, вроде как-то по барабану. Но многие, да, действительно, детские слезы, они, начиная с ковра и в самом раздевалке, плачут, не перестают. Но это закономерное явление, потому что человек положено, наверное, так реагировать на свою неудачу. И в последующем такой человек будет лучше бороться. Кому безразлично, он и дальше будет таким же. Статистиканы көрер болаққа сағалартан бастықыран 1906-15 сыллаққа Вячеслав Карпов олаттарға сысырыс чемпионы үрдік аққа тексібіді. Ол кәмтен Робына бейін сыласты. Роман Дмитриев, Александр Иванов, Иларион Федосеев, Прокопий Шестаков онтында адыттар местелігін тұралылар. Сағар сияға расыларға Егор Ахлопков, Павел Капитонов, Баронсаны Владислав Андреев көміс мәтәлі кәпіді. Чугағанан ұлар болаққа бұлырын Владикавказқа Петр Капулов, Виталий Спек, Үхіс, қаңаластан түріттәқ Чұрапчыз қолатын бөғіға Максим Замырчуков чемпион болан аңды үйдіға 2 болары сетеспіте. Оның чұрапчылар бұды сырыға ол тарғар әрілі ақтар. Чұрапчылар ұнтан ұған ағыс бұғыз. Ұнтан ұнасын ұлан алтта ұлғыттар. Чөлден үке әті Капырнып, Егорып, Сипсіп көлі. Ұлтын жерін ұлтын көлі әнебет. Ұнын Павлов, чөл бейін төкі ұлы Павлов, яша Бігігіні білін тұрар қыры ұяғынлар ордық інтерегер кетелдер. Улыған күрақты хилерін нелергер өрію прогноз оңырар Хидирти Миширби көрюйтін әтер боллаққа түрден 2 келаға сақаллартан Аканешниковы, Капырновы, Белалюбскайы, Дагестантан Мистихановы, Курамагамедовы, түрден 6 келаға сақаллартан Алексей Капуловы, Байман Яковлевы, Астраханьтан Ибрагимовы, Красноярскайтан Данзаленканы, онтан бейін келаға Петр Капуловы, Винокуровы, Кычкины, Якименканы, Денильхановы, фаворит бігітінен көрер. Кыйлақтар атыржақ айығар Черногорияға, Андойдуға, Сербияға, Европаға бастырхин күттавырықтыра. Үрген Егорова, Ирина Нестроева, Саха телевидінета, Джокускай.